عشان namheye yamona namheye wakati lamdo zisema suala ahana ende jo tamdambeza uzomao na balabana mgazini sijao alambo mbambo hizo yaona. Naam, mtukufu ambassadeur zogo tatu dah hambabi haraka mbabi banga bwandua haraka botachi leo lino mtukufu ambassadeur Afrikaya ye kongre inu ye isimu ya ibalia desirewe sport hazi ifasiria heti trioni marhaba ifasiria heti tri lokaya ngaranzao usuku leo ri badili namna ya kuangalia shinusha ambao urewe ukabanu urewe inutsi aibu urewe insiba ya Mungu yalisisa sha rijana namna yokanruwa one ukabanu inu namna yokawanruwa ke madifera ngabo mhunga ngabo mtiti ngabo mle ngabo mfuvi ngabo mnene ngabo msala alafunga bwandubukao ematoka suwa nandro ngabo wandubukao mhonokoti mwema anyuminyiha ngabo wandwalo mdubukao mdu koti henamna minwajili yo shazinu pia nde namna yani sire amino Mungu nde namna Mungu ya haanza rikai yani yabonga ngabondongo mbili zifanyi hao hanendo ukaya kartute sheana ezabili ndo ukaya ngarisoma nao ukarienshi wajima jaboko ngarionao awankode wariwanao bwana mru mudu au mru islamu au mru islamu shaulu wanzwaenshi na dini ya ngena haki no muri yani kwanza akiza yanshi na mtalazi mru wakao katina macho mru sina anikatsuona mru asushia au mru sohenda namna onru azoya yekewa yafanywa namna ya ujowenshi yani kwaze mayana za liberte za haya mtwaenshi jona damu ontipi then yonde maana ya andika pasito ukanga rizi yao oka ani rizi yao ngaranzori badili namna ya uona ukabanu harumazan siza hatu ngarjuju komari maruhe ani zenongozinu zohone haibu ukayabo balawla kati hama ola yemba adaba ham ani ti haki hususan dasirambasi maislamu na hapo lezensi za Kiislamu ho unji hazo halafu nongo hamada zinu zinsi nongo boko ngarjo hamba wanudo wazungwa ebanu sisi ziumbe ebana namna riyanshwe namna inguzabarini gareshele oboraka watoto yaukaya namna ralelwa harumwe namna ya hatundo kaya hari omrende aone mtu amba mjufumu ari wa mtu amfulie bwe ari dunge mbiyo si haki na hiyo sino boko ngari ndo mru ya lebo nzaja arambiye shangari juwao yokati de namna hii ngari yanshio sina wana harumwe malaho ya hatu sikaranza yonehe babala ino aibu wanuko atuka humwana jao zani rijabanu leo ili baada za Paralympic za isajana ili wanruwa je waonese dunia kamili mono ukaya leo ensia hatu yungu bahati na ufahari ya ukaya ipara ya dunia ija watina mbaunya nyara hata ya ukanga si jezi zinroaji si wanadamu jo wanadamu wanroaji si washashi ilmu si washashi wafikira shangar jo hamba bese wakati si washashi mali na banu mali yo kamro za fikira ngizo yo zo huja ka ilmu ngiyo zo huja idhan dunia isanganya habanu walillahi alhamdu minna waka daula za timizi mengo minno honda mengo mitano
do wajibu official makango ajao umono kaya zensi za dunia pia zikaba hata leo halafu yo fakhari wa hansi ya hatu sha iyo tena ngeri nikawajibu ya kanga bidio ritsanganihe hawarumao ani de serikali ne maraiya wandu wanje hazini ili ribadili namna ya uona zingorambao urewe ngabana ndongo watiti masalani boka balantaraja ekandungu afano ntaraja masalani mndo ndeliko li mjukan taraje ufali rahano ka shekombe shikejau ya bolewe kangari fanyoli koli na rifikiri wana hatu ikao ngona tabu za bujwa hoenda na rifikiri ya ukaya banumru mfumacho ikasotombaje ya janshi ya tulambaba hanubahi shari wono enji ya ukaya kawa ni kuwaze namna bengo amba bintiti ngwashindo wa hondo daraja juunga resheleo pia fundi watu manyanyasi Muhammad Abubakar Shammas na hifadhi Qur'ani na mtiti hakabujwa za qiraat al-7 wal qiraat al-10 za Qur'ani na hakamfumacho hashindo amba ngwaonao idhan ngasi na wajibu ya ukaya heki binadamu ya hatu ribadili omoni harumaza nongozinu wasina shaka ngari omba ngari inu ngejoka uka karna hamba shanoshomelea sha inu namna ya ukaya zensi zahe Afrika zensi zahe tijeha mande ya hatu ya Komori wandu wa pare wandu wa jeo jaribu umangu wandu wa kaensi wandu asaidilane basi wanada musonti pia na baleza amba leo ndukaya vanu umurewe unu enamna wandu wauona nduka haina manadamu haina wakati haina bahanu yebujo urando yebujo hundana nongo hamandazini idhan ani ngabo proverbu yamba ukaya nduka poroche shavwai ekange harumo mndo na banu manadamu emanshaha unumro ani mro amajurao idhan kuna kuchasha mru bahari ngekatujwa henda na baba hongojwa hundane zila idhan mnartoka ushinda ritowe ujizi Mwenyezi Mungu yani kama na damokani wakati ya ubuhambahi ndo balecho nikashindwaje yecho nje shindwaje mnarjo ushinda wandu wanuri hundre yesiri ya ilmu na kompetensi Mungu yawani kahindi riwono mathalani ntihamande ya hatu wakajo paralimpiki kartsina na bosinda sashiche leo mono Ethiopia ndo wakaurona yonsinku mengo nimboze nchi za economy ne za he Afrika leo ngo kiasi ya milioni jana bahiwa be hama atleti mapara atleti wane abo Sierra Leone ni maratuti mizi a million yabo sha yoketu samihi ukaya ridaze ribaki ridamba wandu tsondara watembaba hanurijihe abadan sidena mnayi ngebidiyo haukayanga bono kukozo kazitutsa hamali shanga zinzofikira na zifikira ngizo wana wasoma ngwao nano wandu wakawa je warisaidie ngwao izan kechubidi ribaki hena mna inu ngebidiyo rijuha hasonti pia hamtiti bawanu wanda sisinda au komrule odramba ukakasina mwana hahe au mwana mshwa hahe au mbaba hahe au mzaza hahe kao au manyanya ikaonge harumwa imma katsuonando imma katsuishiando imma katsujwa hendando izan wakati uja ya ukari renti hodote shelana insi aibu wandu zangu insi baya Mungu yahoerea sha inu Mwenyezi Mungu hanza ukewe mfubi hanza ukewe mle hanza uyeti omhono hahe ukeunguha omdu wahe ukeunguha yonde risala ya kapa leo na masuala la bili balozi Dr. Omid Bajrafil rikatha ureleze mbavi mana onrakorongo balo wenji wakaone sokana no babo haku warongo haku sha ngabo manke action rafu kautari uleze mbavi olandu ko wardunga o armazi media zatu zino yewe en tant que balozi wa hinsi yakoma arma UNESCO eno ngondika uzifikiri ustenziani baada mkonsi mujohisa eske ngo fikiri ufanya rapport mbeshe wala ondika wa hube harma mkonsi arma le kumanyira UNESCO ili wala zirewe zilwa mkonsi yakomoro washile ani la regaria do kai change tilo tukarja banu ritsanganya bandu kia sandu mugomira rwarungwa bala yengo fikiri ufanya rapport
kufanya rapport d'activité ou ndio presenter wala nduka wao ili zinongozini zikana action ukanga rongo haina mwa intida mwando ya mwando yafanyisha ni vakumoro mu Faransa shakumoro wakati ufanya seminary leo je unajausha gaumaki action ile sio elongo lifikiri mtu ano namna ya kufanya hazi leo harumu ulemengu ndio nafasi mbili ngabo fazi za ONG na association ngabo fazi ya serikali yabo hizo zo mbili ngebidori zitahe soka wandunga ndo ambe serikali bahi shanga bozi association na hiyo ndio bokao risari njanziani harumu hiyo yukaya za association za hunu mathalani hamanda wala wahe filmu ya autism riwasanganye no wandubo kao hamana mwana msho hatu hashimia nana mwana msho hatu ajari wanabala wamba fifi walona dosenga bo takriban ani association mbili ndaru zilauza o batina mwaya zisane zirenge en charge wana walona autism riwone namna rjushi ndari tsanganye riwarabutu riwa tsanganye na wandubo kao ngo hunu ili wake partage experience ili waundrihe misaada ili waundrihe formation ili waundrihe msomo watina shaka serikali ngarjo afanya raporo riwabesheye wakawa nruwa obanu mkaba numono ngarjo hanzi haribehe au kabanu hamana mna muhamba ondale mubabu fungo mwinji narande harmwezi tena shabanu ezitendwa ngizo za malezi ezitendwa ngabidondo abadilize mentalite yonde nongo ya handaniyo yoke tutsa ha mapesa ke tutsa ha nongo zinje marhaba mimi ala ya mwisho yangu na kaanza nuzise furuka ya fikira njema hamanda yinu atendelo nentia hatu karjao na wakomoro walo Faransa harmale evenement yinu maana hindi wanu kwa jambi wanu kwa jazijua au invite wa kwa jaja shawa komoro wanu kwa jawa ona na wori wanu wenji wantizinji harmaye evenement yinu shawa komori karjawa ona katsinda siwa heze media alama ndiyo yonoje ujo mara bamba ukaya mutribul hayy la yutrib mbe mangoma momjini wandu mzoya alafu kaya ndongozi tendora ni wakomori wandu sodoti tarabulana baina hao wandu wakazana ndongoga sha Mwenyezi Mungu jori haulie kambwa nzere do dungaze njema tsidwangala ukawo ye muda uye mkudo kazo nje mando ado zimilie kambwa benzi shanga mfikiri indo mando ngaba jojo za saye kambwa benzi. Dernière question avant de clore, quelques mots en français. Monsieur l'ambassadeur Mohamed Badjarafil, vous êtes le représentant de la délégation comorienne auprès de l'UNESCO. En quelques mots, vous nous résumez la portée de cet événement international. Pour la première fois de l'histoire des Comores, vous avez réussi à organiser un grand événement qui a réuni plusieurs délégations, une cinquantaine de représentants des pays de l'Afrique, d'Asie et d'Europe pour parler de l'handicapacité, changement de regard sur l'handicapé alors nous parlons. Et donc, est-ce que vous pouvez nous donner en quelques mots en français, puisqu'on est au terme de l'événement, en résumé, qu'est-ce qu'on peut retenir de cet événement et surtout pour l'image des Comores à travers la planète? Alors on pourrait dire beaucoup de choses, je vais essayer de dire en quelques mots mon ressenti en tant que Comorien d'abord. C'est une fierté, je suis assez fier de pouvoir dire que notre pays aura été à l'initiative d'un événement pareil qui, comme vous venez de le dire, a réuni au-delà des frontières, au-delà des différences de couleurs, de religion et d'origine, plus de 1000 personnes dans la plus grande salle de l'UNESCO. C'est peut-être, comme vous l'avez dit, une première pour notre pays, qui, je l'espère, sera suivi d'autres événements. Donc ça, c'est mon ressenti en tant que personne, en tant que citoyen de mon pays. Je suis très fier de ce que nous avons réussi à faire aujourd'hui. Et je pense que ça fera date, pas parce que nous sommes les Comores, mais parce que l'événement a été d'une très grande qualité, qui est salué par tout le monde. Et j'espère que nous en tirerons, en tant que Comoriens, les bénéfices qui sont, d'un point de vue diplomatique, une exposition mondiale, et d'un point de vue pratique, une aide, par exemple, plutôt un partage
d'informations, un partage de formation, un partage d'expérience à l'endroit des personnes en situation de handicap aux Comores. On pourrait dire beaucoup de choses par rapport à cet événement. Comme vous l'avez dit, c'est un événement qui ambitionnait, ou plutôt qui visait à proposer un changement de regard sur ce que c'est que le handicap. Nous l'avons dit en langue nationale, il est plus admissible qu'au XXIe siècle, l'on soit invisibilisé parce que porteur d'un handicap ou parce que ceci ou cela. Il n'est plus admissible qu'au XXIe siècle, l'on soit tué parce que handicapé, ou vous savez que les autistes en France, pour ne pas aller loin, sont dans des situations de souffrance extrême. C'est pour vous dire que ce n'est pas seulement propre à un endroit, même si la France fournit beaucoup d'efforts sur la question. Vous savez également que, pour rester en France, plus d'un couple sur deux ayant un enfant autiste divorce. Et les tentatives de suicide dépassent les 50, voire les 80%. C'est dire que c'est un problème mondial, et nous l'avons dit dans notre propos liminaire ce matin, qu'il y a plus d'1,3 milliard de personnes, c'est l'OMS qui le dit dans un de ses rapports en 2023, 1,3 milliard de personnes porteurs de handicap dans le monde. C'est plus d'un homme sur 6. On ne peut pas, à partir de là, faire comme si de rien n'était, et surtout dire que c'est quelque chose de secondaire. De quel droit? Et donc, je suis très fier, pour revenir à mon premier point, que en tant que Comorien, mon pays ait pu porter une initiative pareille, ait pu conduire à bon port, un événement pareil, et j'espère, et j'en suis convaincu, en tout cas je ferai tout pour, j'espère que cet événement sera suivi par d'autres événements du même acabit, puisqu'il est prévu que dans 2 ans et dans 4 ans, le même événement se répète, et que, comme il a été dit ce matin, qu'il y ait une connexion directe entre les JO paralympiques et olympiques et cet événement, ce qui, je l'espère, inscrira notre pays à la fois dans l'histoire des Jeux et surtout celle des hommes. Marhaba menji Dr. Bajrafil au Jibouema su Alehatu Omid Abdou Zidungu wenamna Dr. Azeleza wala arkaba na sonti pia rihisi watukufu wa Comores wanikiwa wao kana ino mara ya mwado manamna Dr. Azeleza banu ajuna utarajamu babia la makalma baloziat au garumshukuria Omid Bajrafil makalma yao ha mukhtasari au nesambavi au kana donc amada zinunga zirongo na ino wa Comores nabo rifanya emission likaonesa ukazirongo zinunga joko fansha lewin sha wa Comores wa jashida wa hudhuria enga jo subitira mbi kana une information gaja roha unugule mevu washi Comores au kainti haya safari bo iyo hama ndina mnavo ko docteur hasijibu yabo haonesokaya banu ye muhimu ndefikira wiyo ngono leishwa leo wa Comores kwa jaja sha wajeni waja heli yokaya honesa bala ukaya handani nge fier haukaya fikira hamada inu mtendelwa no Comores donc aboka hamba do Comores abonda parce que ndi l'ambassadeur harmale da holino abende atende fikira inu na tena boye hadili mengoni mena kange fier parce que boye hadili wandu wayankulia wajeni wenji waja vanu wayankulia association zinji organisation zinji halafu yeye nguombo hazonesandro ambassadeur ukayeye nguombo mkaya iketsinda inubahi sha emaheja utena kongreha madainu ifanyiwa na yengu espere ukaya kwa mtanganyi hotile serikali bahi nane zi association za saa za mbaline bali watanganyi hata vaje marunda harumwensi ya hatu ezirewe zieshelewa ezirewe warenge zidaraja za hao harumaze hazi harumwe sporo hama dena mnavoko hazonesa banu ambassadeur Bajrafil
ngabo hau kaza kifu mpango watu no interview kasi na ambassadeur utunoso kana banza ngozi ni question ya education riparwa kumorika ngwardunga o waelewa yakana bane malezi na jali sanzo dahoni leo niweza mwana irewe shaum ranzo tini haya shamulezi yakana inti inuti source yakale leo ni ajisante marginalisé ranzo dahoni mfano humrani harmo mjini ruwasili harmo ya serikali leo inu mfano harbaadhi yanti amana mfaransa bahe waziri wa hizire mfano chakumori malheureusement ngasima waziri wengi wanashe na wanaume yorari hokale unamlokana ngabo waziri au komisere kanga zija au nzuani au mwali wakai komiseri kwa charge wanizireu chabo hata mema harmazi departement ya ministère de la solidarité chaho kale onure hanti waziri wa hezirewe yo namna ya wanika considération amada upande wa husu je désire les indiens et kale onura bade je paralympique fano e kale sana hiyo abwala wanduikao wahanti ukawa minimize zirewe shangwa ju change ila mindset yao ya ukanono karatu muri wa minimize ukana wanikawe eshoshao ngao tukotsaro ni sababu namna evenement ya yani za tasi uondra lera inu armoda kan shabuga jo hisa ora mbisa hisa manabo risafanya discours de clôture ifanyiwa ni wakili serikali ya Komora wakili taifa Komora kwa ngasimana na UNESCO ngasi harumali jumba la madaula wa kushwalia no msomo nanda science donc yabonga jomba kana Komor do ka organize kwa madazinu rionese si watangazaji la frato loni yo kanima ramado Komori wakopara daula atimizi mongomine wada Sudan kama mitano baka ambassador wengi wakawa arabanti ya Mali uja Brazil uja nani zeti pia wakawa hudhuria bana abonge hapo tuko tayari rionese mbabi ukana evenement ya hafla ibiri ndo ze paneli za kufanywa sazi hisa abasainu do ukana rionese furahi hatu ngomalizo hojiri ukale wenu UNESCO kuma ngasara UNESCO insile bas cha hokarunde bahati la personne à la bonne place il est fait le cause monde ukarenga wako wana Komor wala hadi hanu ambassadeur balozi wa Komori wa Nations Unies kwa wale mwana wa Ikililu au mwana mshwa Ikililu au mwana mshwa Zali mwana mshwa fulani chakar suniko wana hatu harmazi la place kwa wazimeriti eondro bahati Dr Bajrafil anome ambassadeur harma yenti ya Faransa anome wa ambassadeur harma UNESCO ikango jina harma yenti ya Faransa mjini Paris nongo jino rizihundu maana hindi maana e place ini kwemdu hai aimeriti ukana wimri kaongu jwandu jarmo dunia abaharu mela kanda dresiahe no wala zina bazozi sifaishia donc abondo utsaha letwefa la Komor do utsaha wala ndikao ngwa rumia wenti hatu wasane wado hati wandu harmaze klasika wazimeriti ukana kango do hatu wandu harmaze pasa wahusu kabungo hamada zinu ngado zimura donc ile ya Tanzania ile Zimbabwe harma eta marhaba watukufu mastahimili mwadunga emission inu leo evenement inu ranzivo tasi hata bahari sari wasulo mwiso abongari mshukuria oni karimboshan marhaba hama ndina mnavo ko Dr. Hazone Sabanu kaya ye evenement inu sena ngejoro nifanyishe tena harmaye mahaija hiyo marhaba watukufu marhaba assalamu alaikum.